inu move imene mwakitapo imene idakudyetsani mani imene mudatuluka monanala mutakatapula munthu kaya mutamenya pena pake ndi move yanji? Musayiwale zoti pano pampa ifeyo sitingayankhule zina kuti move udamenya kwa move yanji. Inu mwadyererapo inuyo? Achimwene mafunso ena watu mukamafunsa tikunena kuti pala anthu akutionera ndi mmene motu mmene tikuchezera ndi mphaso tsaka kudyerera wadyererapo kumene nde kuti ndikaona muli ndi zipyeratu zochulukirapo kungokhala ngati msewu wakasungu wakale uja. Zipyera zimenezi nzatsiku limodzi. inuyo chimene tingakuwuze ndichonera kuti anthu akakhala kuti agwira munthu kuti amakaba kapena apolisi agwira munthu tikutera kuti apolisi safikira kungomenya koma ali ndi nthawi yawo amamenya fuka taonako akutimenya ine adanimenyako koma sili nkulakwitsa kwawo olakwa ndalini olata kuti akugwira mmodzi ayenera kukumenya ngasi wakuba wakuba uyo akumenya ndiye mwina mkozo daba kuti zipya ineyo ndinalooneka bwino achimwene nditu unena zona ini maoneka ngati mzungu abwino osalala koma ndikwa chomenya njivaka ndikunena